Noj nqaij os. Noj nqaij os. Sib zauj no ne. Mus nqa sib zauj los noj mas. Muaj cov no noj, noj cov sib zauj no noj nqaij. Cov no ne. Koj tsis pom los cov no ne. Kuv pab rau nej noj. Noj nqaij os, lawv cov no noj nqaij. Hais tsis meej, koj hais tsis meej os. Noj feev na ne. Noj feev tiag. Cov no nqaij dab tsi no? Kuv saib tus thiab puas qab. Kuv saib tus thiab. Koj saib tus kuv saib ho. Cov no, kuv noj kuv sim cov ib tus xwb. Nej tsis tau mus. Yog koj yuav los yuav. Yog koj kuv yuav. Cov no yog nqaij dab tsi no? Nqaij npua dab tsi? Nco noj qab kawg. Thov li cov no noj xwb. Qab tiag tiag. Qee yog muaj tsis noj feev. Ua ib tag mus muaj qe, cov qe. Noj no. Nyob zoo. Noj tiag tiag. Nyob ntawm nej cheeb tsam puas no na. Ntawm peb no ces no kawg li. Cov phooj ywg sawv daws. Nej pab mus tiv tam kuv tus YouTube, kuv tus YouTube na. Kuv tso baij tshiab tuaj na nej haj pom thiab yom. Nyob zoo, nyob zoo, xai zaj. Zaum no nej nyob twg os cov phooj ywg, no kawg na, lub sij hawm no na. Ib zaug no ntawm peb no yog no tiag tiag li na. Yog tias koj tiv tau, nej pab mus đăng ký kuv tus YouTube thiab, kuv tus YouTube kuv nyuam qhuav tau ob hnub no xwb. Xws li tias nyuam qhuav tawm tau 20 tsawg tus, 25 26 tus neeg na. Pab mus đăng ký xwb tsis ua cas. Nias rau lawv xwb, txawm yus xyuas tsis xyuas los yus nias đăng ký ces yeej tau ib yam li na, tsis ua cas li os. Hmo no khoom khoom ces hmo no los ncig los qhib video faj tswj tiab rau peb sawv daws. Qhia nej hais tias no tiag tiag na, tau peb hmo no na. Koom ti tsis muaj haj ua thiab ces niaj hnub nyob niaj hnub pw, pw tas noj, noj tas pw. Kuv na, thaij ob na, noj tas pw, twb tsis muaj txiaj noj thiab nrog koom ti na.